Good morning, everyone. Welcome to Nagamese News. Notun khobor tu loi kena apni khan logote aishe. Nagaland government pra tu NEET UG la merit list tu declare kuri dishe. Directorate of Technical Education e inform kuri ase, candidate kun khan pra form tu submit kurishe, MBBS, BDS nohoile bi allied courses 2024-25 tu jabole submission tu kuri kena ase, tai khan la tu merit list tu ulai dishe koishe. Merit list la nam khan tu check kuribo paribo department laga website te, www.dte.nagaland.gov.in te sabo paribo koishe. Nohoile bi offline te sabo koile tu Directorate of Technical Education la notice board Kohima Nagaland te ahi kena sabo paribo. Directorate of Technical Education khan pra etu bi information di ase, candidate khan kun khan selected hoishe, etu khan laga tu nije nam tu bhal pra sai lobi, baba la nam tu bhal pra sai lobi, NEET te score kura aro ST rank khan tu sai lobi, aro kunba jaga te correction kuribo thakishe koile tu August date 13 la age te kuri lobi koi ase. Aro August 13 piche te tu kiba kibi wrong thakishe koile bi change kuribo naparibo koi ase. NSCNYA aro ULFA Independent khan pra tu koi ase, 15 August te Assam, Manipur, Nagaland aro Arunachal Pradesh te tu sab shut down kuribi koi ase, aro eku nokhulibi koi ase. Tai khan la sources pra etu koi ase ki 14 August rati pra loi kena 15 August rati 8 baji tak tu dukan khan hoile bi eku nokhulibi, ghor khan hoile bi eku nokhulibi, aro manu khan sob ghor bitor te thakibi koi ase, aro independent tu celebrate nokuribi koi ase. Tai khan pra etu bi janai ase, kun khan pra freedom ke morom kuri thake, etu khan tu sob etu boycott kuribi koi ase Independence Day tu. NSCNYA aro ULFA Independent khan pra etu bi koi ase, India la independence celebrate kuribole tu etu tu ami khan nimite eku kam nai koishe. Aro tai khan pra koi ase, ami khan pra etu independent khan celebrate kurishe koile tu kun manu khan pra sovereignty nimite jan tu di kena ase, etu khan ke insult kura nishina ase koi ase. Sources hisab te tai khan etu bi koi ase, emergency services, media aro religious activity khan tu kuribo pare, aro etu khan tu shut down te nahe koi ase. Assam la city Guwahati te jali note banai thaka gang khan tu dhorishe aro tai khan la hath pra printer tu seize kuri loishe. Guwahati la Boragaon area te Assam Police la Special Task Force khan pra fake note banai thaka etu tu gang tu dhorishe aro tai khan la hath pra printer bi ekta dhorishe. Etu operation kura time te police khan pra ekta manu ke tu arrest kurishe aro bishi dangor quantity pra jali note tu dhorishe aro tai khan la hath pra duplicate gold bi dhorishe. Police khan ke tu manu pra information kurishe, etu information pa logote STF team khan tu jai kena Abina Sarkar laga ghor tu raid kurishe. Tai la ghor tu Debopta Nagar, Paschim Boragaon te thakishe, aro etu ghor te raid kura time te fake currency aro printing machine khan tu dhora paishe. Jali note banai thaka machine logote police khan pra dusra item bi seize kurishe. Etu te rupees 500 laga 205 piece fake note tu dhorishe, kuntu la total tu thakishe 1,02,500 rupees. Etu ekla nohoi, hoile bi aro police khan pra bisara time te charta piece fake gold, juntu 2 kg 86 kilogram la thakishe, etu bi dhorishe. Manipur Imphal te Affected Land Owners Committee koi kena etu khan pra Assam pra ahi thaka gari khan tu sob bon kura tu 2 din hoi jaishe. Etu bon kura tu August 9 tarik rati pra shuru hoi kena etia tak bon kuri kena ase, aro National Highway 37 te tu Jiribam Imphal Road etu tu sob bon kuri kena ase. Etu bon kura CALA khan tu protest kura ase, tai khan demand kura ase ki compensation tu tai khan ke dia nai koishe. NH 37 la rasta tu expansion kura time te tai khan land owner khan ke tu compensation tu dia nai, etu la opor te protest kura ase koishe. Protester khan pra Noni district te tu highway te tyre khan jolai kena gari khan tu rukhai ase, aro dangor dangor khuri khan tu kati kena rasta te rakhi kena highway tu block kuri di kena ase koishe. Tai khan pra etu protest kura nimite 300 nishina gari khan tu goods khan bukhi kena, mal khan bukhi kena Assam pra ahi thaka tu Manipur te jai thaka tu sob jabo napari kena rasta te rukhi ase koishe. Arunachal Pradesh te Itanagar police khan pra tinta drug peddler tu arrest kurishe. Tai khan ke tu Shiv Mandir osor te arrest kurishe aro tai khan la hath pra 32.79 gram heroin, juntu value tu thakishe 4,50,000 laga, etu tai khan la hath pra dhorishe. Etu tinta dhora manu la naam tu Alex Kamdir Tok, 24 sal laga, tai tu Denka Bosti laga Doimukh te ase koishe. Taba Gutang, 21 sal laga, tai tu Langchung Bosti laga ase. Aro Teli Begum 25 sal laga tai tu D sector Nirjuli laga ase koishe. Tai khan ke dhori kena interrogation kora time te etu jani paishe, tai khan tu drugs tu ja sal para etu laga business te choli ase koishe. Tai khan tu Assam laga Harmuti etu jaga para drugs tu kin kena ane aro ICR etete bikri kori thake koishe. Tai khan la opor te case tu registered korishe aro tai khan ke tu jail te pathai dishe. Sikkim la Chief Minister para August 10 tu Dawn of Justice declare korishe Sikkim SKM government under te. Chief Minister para etu koishe, SKM Sikkim Krantikari Morcha etu la government bitor te tu ekdom dukhiya manu khan bi bishi khushi pabo koishe, aro tai khan bi dangor sapna tu pabole hak ase koishe. Tai para etu janaishe ki 2018 para age te tu Sikkim te tu dukhiya manu khan tu quality education tu nopai aro health care nimite bi bhal tu nopai kena thakishe. Hoile bi etia tai para koi ase tai khan la government bitor te tu ekdom dukhiya manu khan bi Sikkim te etia tu matha uthai kena cholibo paribo koishe. Tai para etu koishe tai khan la government la niche te tu etia bosti khan laga chokri khan bi jai kena University of Cambridge khan te puribole tu government para modot kuribo aro tai khan tu government la nam dangor kuribo koishe. Bangladesh la situation bishi biya hoa opor te Meghalaya government para etia Bangladesh aro Meghalaya bitor te trade activities khan tu sob bon kuri kena ase. Etu te local la economy tu bishi biya para effect kurishe koi ase. Meghalaya la side para bi local khan tu Bangladesh khan la side logote mili kena bazar khan tu kuri thake. Tu etia situation biya hoa para etu tu bishi biya para effect hoi kena ase koishe. Meghalaya para tu saman khan coal, limestone aro boulder etu khan tu Bangladesh te bishi supply kuri thake aro etu para state para bi revenue khan tu earn kuri thake. Hoile bi Bangladesh te situation biya hoa nimite etu khan tu bon kuri kena thaka para state la revenue te bi bishi effect kurishe koi ase. Meghalaya laga Commissioner and Secretary for Industry Sanjay Goyal hi confirm kurishe, etu 5 din bon hoa nimite Meghalaya laga revenue tu 2.54 crore tu loss hoishe koi ase. Bangladesh te minority khan la opor te attack kura aro minority khan ke bishi murai dia opor te India la state Tripura te etu la opor te protest tu kuri ase. Khobor hisab te etu jani pai ase ki Bangladesh riot te tu Hindu manu khan ke target kuri ase koi ase. Bangladesh te ketia para tai khan la Prime Minister Sheikh Hasina tu resign kurishe, utu din para loi kena minority khan la opor te tu attack kuri ase aro specially Hindu minority Bangladesh te thaka khan ke tai khan la opor te attack kuri ase koishe. Etu nimite thousands of people khan tu Jogendra Nagar te Tripura te etu la opor te tai khan tu protest kurishe. Protester khan para etu bi koi ase, etia tu Bangladesh la saman khan tu India te import kuri kena ana tu ekta bi nocholibo koi ase. Iran te IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps, aro tai khan la notun president Masoud Pezeshkian tai khan la opor te tu mon nomila tu kotha tu ulaishe koi ase. Tai khan la opor te etu ula tu dusra nimite nohoi, hoile bi Hamas la leader ke mari dia la opor te etu IRGC khan para koi ase, tai khan tu direct Israel laga opor te tu attack kuribo koi ase, revenge lobo nimite. Hoile bi notun president para koa tu direct Israel logote attack tu kuribo nalage, kile mane direct Israel logote attack kurishe koile tu response tu bishi biya hobo. Etu para etu la kotha opor te tai khan tu mon nomila tu ulaishe koishe. President para koa tu direct Israel ke attack nokori kena Israel la base dusra country te thaka khan ke poila attack kori kena badla tu lobo lage koi kena tai koi ase. India la duijon manu Harsh Kumar aro Gagandeep Singh tai khan tu Russia te kam dibo koi kena tourism aro education te kam dibo koi kena loi jaise, hoile bi piche te tai khan ke tu army te hali di kena Ukraine war te pathai dise koi kena janai ase. Government para koa tu tai jon ekla nohoi, hoile bi inika cases 91 manu Indian khan tu dusra kam nimite Russia te jaise, hoile bi army te jai kena tete para mura khan case tu pa ase. Etu para government tu etu la opor te chanbin tu kuri ase. Etu ekla nohoi, hoile bi aro dusra bishi India manu khan Russia te dusra kam kuribole jaise, hoile bi piche te tai khan ke tu army te hali di kena Russia Ukrainian war te hali dia tu jani pai ase, aro etu khan para Indian government ke tai khan ke tu bachai lobi koi kena message tu pathai ase koise. Etu la opor te Russia embassy New Delhi te thaka khan para Saturday te etu koise ki tai khan tu Indian manu khan kiman Russia la army te humai kena ase, etu khan tu tai khan laga identification tu kuri ase, aro tai khan laga identity hoa piche te jaldi hi India ke tai khan tu pathai dibo koi kena janai di ase. Aji la khobor tu iman te shes kuribo aro jaldi notun khobor loi kena apni khan logote ahibo. Channel te notun thakishe koile tu subscribe kuri dibi, bell notification tu dabai dibi, notun khobor tu jaldi hi apni logote ahi thakibo.